abete kagusanga nayo Mbia mono mwancho mogere itinyerega tukugokera kurugaiga ase chidukaga chimo cy'Obosongo kere tukori ara naretire murobero itobweke moyo kurugaiga chiduke je cy'Obosongo eritomanye etofauti eringana ryo kumama no kuura manereri igonga rero no mbegete kambigaiga asiduke cy'Obosongo tunyara kuba tokumanya etofauti nereri gatia okumama no kuurama tagende Samaria tanjeno bare ndenerik okumama nekero monto kwebereka ochinse no kuurama engam no gotate romonte kratwa romochando kwa muuramira yon yani ase kinyamura batanga komwehage kumuuramira tani komwehage ya yani kumuuramira yani komogitera no kumama kwateba nekero umama toka pe komotwa chinse kwa mongo chinse asante sana Amalie dankoro kudorin mora oko umama nigo naboko kwa ora mame nse ige kwara ekwa umama no ko urama ni naboko tugama o ye chinyonga kutigo igo kwa urama igo naboko kwa maurama wasotererie okumara mama wasotererie okuma mama ounerio omotugo chinse Samaria tanjon ragira enkanya tiekaria tabauti okuura mano kuuma mateyo dingane nerimo ada ken kiriminete okuura manabo konyora okuura mamuna bono kwage enchagwa kare bagatebire ngana okuura matoko na kuura mamugondo kwage enchagwa buna igo igona ere minute bakoko mama sasa wane lieteli mwate boko mama omonto akwete gosemuna bakorata ngomonto ku atwanyora akweta umaime yani araira ka umama guchiariga nuko ura manekero omonto atugeimega akaura maguchimaya ega kaimoka igoraka yani muna bono ndatugamega ngura meguchiaiga sasa bono gwate bante boko mama oko mama nekero umaime gochiariga nuko ura manekero ura ime gotugeimega Samaria tangoro ku Andrew Momani enka nyamataro etaba utie kuurama no mama lero okumama ochinze iga okurama uchimaiga naboma eto wikira igo amaleta nenkuru kwa James Rioba okumama egento igekorokana kere accident omonto atebena iga mwaka iga bakumama no kuurama negento oratebuna urama iga ngoro netere gento kere nsabu okumama igokore diva kurua so kumama asengenjo yaye iga mwaka tege igo bakurama yamano igo go antebina naki igo okuurama nekera ajari eroro na rio okuurama okuurama iga chikobeko mopiro rie di omotuomera bakumama bano na urama tugama insabu chorere karamu eyo igeta bauti nero okuurama negendo kere gamo butori bakumama Marietane onkuru vaisika marande kuruaiga moise kuigesa en soko piechi urama nogo tugama koire keunigo na umama igori erere tinse utarikorore kanubusyo oya no mufuko tuare kogachira kibesa no nyambo no yanike fuate yoro kigo kerege kubakiane muri ereri eke kogacha kibesa ima kwabeke ntigitigine otata koure na inurero ne bivetia eke na kieke moya
Mbiona sana Dominic Wanderia sogo twariganĩria ringana rieke moya kondo mwanchu muriete angire chinga kichiga igase studio mwariganie mugaka Edwin Nyang'ao aragosogeria murigereria ndo cia sore ndinogosemeria chinga kichiga mbiyore gukwarigania tukwanira umunugore rukurama no kuuma matorore gwatenekana kuri asamarieta yabere ninyi anderete buya mbia mana sana sogo ikirane studio korende buna Dominic ari gusanga no mwanchi umurigereria mbaroro baba bagwitabira nanga etofauti nero gatia mangana ya bere mbaroro bagotebanga amangana igane igabwikaine korende koratwereranga sobwarare mangana ya tabwikaini nabwate ugwatananikana umongina narukwa na bwa moerio umongino yiganyo arakirigento togende ya mase yamo ase ilieto kuumama uko umama nekero igionto geonchoire gikaroria poto mapa ase gesongo asomo gweka no sungo monta maguru ukiguru umutwaro linse ukuna kugukuru kwa uko umama boigo gusokora mama ubushoborigere linse mamincha ya masogo tamasogo tanekero uligerere tigoro urairo kaligere ligoro nekero uligerere tioka enje kero twagaitirwe skuru twakairwe gisuru gekiranya nigo twakaumamire umwarimu manya kurwoto ereria binyere kuruchinkaransero bono enje rero montara ira kabiso ubosyo akaligere linse na kuko umama okay gose ugonjoro umuntu mutwaro linse amaguraro ligoro okuna kuko umama aha aitenga kwabere kugo ntora batogo ikaransa tole twensi asama igatatu babeira abantu babere korende rero tuatema toikirane twa ndoje twikirane na maiga beira tatu tukwanire ringana rya kabere uko urama no gwe kumba na bera abe gukimagiga muno gukore keuni umongino uri bunakwana gose we kumbe gukibosyo anene ekero monta akoragiririo yondebe no muibori ukoragiririo mwana akomoyererio mogongo umwana umurigiriri kurwe kyongo tiro umwana wa nyomogekiri umanya gwe kumbo kwana mangana ubugana wanya ki umanya guchwata ma we kumba kuri gukibosyo na kuko urama gose abantu bari banjite okora kigosori kibisaisi ebiuni na baratenene iga ekumbe gukimaga paka bwate gukimagiga apaka ikense gose kumbe guchabosyo unaririo korwa esiko ekarogo so ikigambero gosogo so ibunge ugwikarie gicieri gwikumba ya kwamanya guswa chime kuria nakwo uko urama Ndikotate omugaka Edwin ekero monta kwa chinge ni mugondo korunse ndiye kumbe ta kwa chinge ni korunse ukona kuko urama no nya no kwage nchagwa ugwikumba kuriga kuri no kurama okay kwabere ko gotosabe entorobi nje nakitengarie entorobi yana ndangu entorobi yana naletero mwanchi umurigeria tobere to gukwanira igoro yeke moya tanya kumanyeke moya ngirikeke umongina baisibika baisibika mora actually nanya ta kurukuru ensoko PG na into bono ndo bwate ensoko ensoko PG ni ya mwa ensoko DJ kali gusi aurende ntumanya na toro kieke moya ga na gesokia arabuga abantu bakera na gesokia abantu bakera na ibono mwancho muri twatetenga mwako yo ntori gokora tutarakumanyeke moya ngendo uya kigi mambu yabone ntorobi ya etu akora lakini ese umuntu narutigere to yo mutarandete ntorobi mwako utarayera goikako Clinton wikandete ntorobi kingeriko era igo mbia mara sana ekegera gando chebire bito byatonyere kigima nabo twa emera barayeli tukora oyo mubuka singenjo kinga kichatumigire na ende naigwo mweshimiwa narangaika mukore engwana nere rero umubayeno tugukwanira umurigereria kebenki amonyene enjere ndinga aya nabura ngo umuntu lakini nari umwanjite asomo bwekano umwana nabara tukase kinyororo muibi gosogo kora ubusari bwanchiragete kogenda mamincha yamaskani ali abwenete koba ase kenyoro naboko nyora banta abangi tumwanu ibata umwanu nyare benturi kutaka komora lakini umuiburi yoye usangiye ubwanja nimbaro gucyasa umwana uriyoye abu atwe abenga nacha bitiwo oyiru binyerere umuiburi yoye kana bahote bakakimunyabiri okurorera gakyote munyabiri tiganye ndenje kuna kumukwanira nyumba igonge umuiburi nabwo atari janda nanje to umwana uyu mwesi ipi mwangete kebengi amunyene
Kebengia mwanya. Mbiamona sana Edwin. Mbiamona sana mwanchi mulia kwa bere gukubwatia amangana maiya kutwaga chagete goikabona igatwa ikire omwelia no gosemelia kwa ito kwa bere kugusanga na into nabo igo kwimanya amange kurende nganchere mbutolerabu ngoso atura sensemelia kabere ye studio tumira nene barongo yane Clinton Ondigi ekero bagusanga asinkwana ya bene no mweshimiwe gotoskare Eliane Nkerubo Frida. Angwenyi Edwin Nyang'au ali Eliane.